Croeso cynnes I chi I gyfres Arwyr a Phencampwyr gyda fi, Aled Vaughan Owen o Ynni Da. Yn y gyfres yma, I ni'n mynd I ddathlu cyfraniad rhai o arwyr mwyaf pwysig ein cenedl yn meysydd fel chwaraeon, hanes, gwleidyddiaeth, teledu a ffilm. Felly, yn y rhaglen yma, I ni'n mynd I edrych ar chwaraeon a cyfraniad ein arwyr am pencampwyr ni I hanes ein gwlad. Yn rhan 1 fyddwn ni'n cyflwyno chi I 10 o bencampwyr mwyaf enwog Cymru. Fyddwch chi'n gwylio fideo ar pob pencampwr ac yna ceisio ateb y cwestiynau.